Піщинки пам'яті, часу та спогадів. Вистава із назвою «Крупіці» пройшла на сцені Дніпропетровської філармонії. Вона стала частиною проєкту «Театр очевидця». В Ізраїлі подібна ініціатива існує вже 15 років. В Україні її презентували вперше. Суть проекту проста. В течение года очевидцы, пережившие Холокост, эвакуацию, ну, период Второй мировой войны, встречаются с молодежью, которым нет еще 18, и время этого года истории записываются. И потом в конце этого года ставится спектакль. Не всі очевидці, чиї спогади пролунали у виставі, дочекалися прем'єри. Протягом року двоє з них померли. На момент війни героям було від 3 до 15 років. Всього вустами акторів діти Голокосту розповіли 11 історій. Виставу поділили на дві частини, щоб дати глядачам висловити свої емоції. Перша частина – сам спектакль «Крупіці». Потім ми робимо 10-хвилинний перерив. Після цього ми знову збираємося десь разом, і у вас буде можливість сказати, що ви побачили, що ви почувствовали, може у вас виникне якийсь вопрос. Обговорення після вистави – один із принципів документального театру. Ця методологія передбачає точне відтворення історій на сцені. Все, що говорилось, не було літературної або художественної обробки тексту. Тобто, як очевидець говорив, так воно і прозвучало на сцені. Зі всіми словами, неправильними удареннями, еканням, виканням, але при цьому там був чоловік. Нам же, понимаете, нам же внушали, что Красная Армия такая сильная, такая сила невероятная, что никто не сможет победить Красную Армию. Мы думали, эти временные трудности пару дней, а потом начнут немцев гнать. И через несколько месяцев война будет закончена. Никто не прогнозировал, что 4 года будет идти война. Я помню, как бомбили эшелона, как мы эвакуировали с лодками. Мне 7 лет было, я очень много помню. Очень трогательно, у меня очень смешанные ощущения, поскольку тяжело. И тяжело представлять, как это на самом деле было. У меня очень повышенный уровень эмпатии. Браво, просто браво. Мне кажется, сложно сделать это так, чтобы кому-то понравилось, потому что негативные эмоции никто не любит испытывать. Я видела реакцию людей, сама лично тоже поплакала, потому что действительно это... Эти воспоминания дорогого стоят. Наверное, запомнилась больше всего история, где мальчик нес своего брата по железной дороге. Ребенку было, Леня, как сейчас помню, было 10 месяцев. Я его нес 5 километров. Запомнилось там, когда младенца решили оставить, потому что он был рожден при немцах. Вот это вот прям я с руками развел. Еще минут 5 прошло, мама очнулась. И говорит по-еврейски, просит Шакида, надо пойти возьми это самое. Ну и она пошла поднимать его. А он уже этими всеми местами камушком примерз уже. Крупіці театру «Очевидця» зібрали повну глядацьку залу. Чи продовжать проєкт у наступні роки, наразі вирішують організатори. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.